Glorious Kyomuhendo omutuura w'ekyaro ekya Buhonda, egomborora ya Kisiita disiturikiti ya Kakumiro n'omwe aha batuura abarikuraara batabyami, emitima ebeehanikire ahabw'obutagira buhame aha mataka gaabo n'okutiinisirizibwa kubinga aha mataka eshaaha yoona. Ku twatwire ari ekibanja naija nazaariraho abaana, twagura eki kibanja turatura ow'amaazi ararikyo turakozesa twagura ekyaitu. Ku twamazire kugura ekyaitu twaguma aho aha kibanja turakikozesa twine endagaano yaitu, endagaano twagibika ahagumire ahu enjura etaragwa ahabw'okuba endagaano turamanya ngu niyo oraija arakuhakanisa oramworeka endagaano. Omwaka gw'enkumi ibiri 15 nshuumayo nshanga bariyo hariho owasaahireho ntaaha muka mbabuuza abaana bangye n'oha owaasaahire kunu ngu itwe titwasaahireyo tituramanya owasaahireyo. Glorious n'omushaija we nibagumirwa munonga okureeberera eka yaabo ahabw'okutiina oku baine. Embeera egyo egyerizeho kututa mu mbandama titutunguukire ahabw'okuba omushaija ku baamazire kugwanirayo Mabengyere na pooriisi ya Kisiita erabimanya, bamwe abapooriisi bakashaba kuhindurwa haiguru y'egyo mishango kuhoza buri ishooka okaza kuhurira nyenkyakare ngu baabagira mutazoyo ebyanyu biri mu kooti bagarukayo. Ku twarugireho twaza omu gw'okuhoza Shuuma nyegyera twaguza embuzi, twaguza poloti twaba twine poloti Kisiita twagiguza, ente twaba twaguzire ente twagiguza, turikuza omu kooti erya kooti tiryanguhi. Obwo hati ehururu y'okwegyesa abantu oku baine kutunga ebyapa by'amataka gaabo neegyenda omu maisho kandi nibaza kutandika n'emyanya nka Buhonda, omu gombora ya Kisiita, egombora ya Kibiijo, Bwanswa hamwe n'ezindi. Ettaka tebaliriiko, si be balirimirako, tebalinaako maka naye nga be balina ebiki? Ebyapa. Kati abantu Abanyoro n'abamawanga amalala, Bakiga, baki abali eno ng'ate Bannayuganda abaalina ebibanja ku ttaka lino ne basigala mu mbeera ey'obunkenke. Ate kati bususse nnyo ennaku zino, emabega tebwali bungi. Abataka batwire bari aha bunkenke nibatiina barikuteekateeka ngu obwire ku burihika baryababinga. Kwonka eriizooba twatunga okugumibwa kuruga omu Uganda Land Commission, aba komishona aba bari aha nibatugambira ngu kutandika na n'orwakana baaza kwija baigure empenda bagaruke basaveyinge ebibanja bya buri muntu. Buri muntu oine ekibanja ekiri aha block ei baatugambira 28 naija kuba naatunga ekyapa omu ngaro ze. Abasaveya ba gavumenti baatandikire kupima amataka kandi abatuura nibashabwa okukwatagana nabo okutambuza omurimo ogu kurungi. N'ekisingayo kukarubirira abantu baffe eriyo akasente ak'okukyusa amannya ogajja mu ttaka lya gavumenti amannya ettaka odigya mu mannya ga gavumenti ogassa mu mannya ga buli ssekinnoomu. Abantu baffe abamu ne busente buba butono emitwalo etaano mukaaga eriyo abantu gye bagayaala ne batasasula ssente ezo mu budde. N'olwekyo ate nga twandyagadde ebyapa tubigabe nga biwera kubanga n'abantu gavumenti b'eyagala okuyamba bangi. Mwahurira ngu ebintu ebiine oruyombo ebiri mu kooti Abo abo nibaza kutsigarira enyima, baza kutukyerereza kutunga ki? Ebyabo. Hatariho development omuntu yokugira ngu kabaase kukoraho ninga aine sente ze ez'okubaasa kwombekaho na flat adatiina kwombekaho flat. Aine sente ze ez'okubaasa kuteekaho enkurakurana nk'okuhingaho nk'omwani kwonka atiina kuhingaho omwani. Amakuru aga Shakwa Thomas Tumwebaze. Bunyoro.